Дзӕуджыхъӕуы сырддоны цӕрӕгойтыл бафтыди. Балӕвар сын кодтой уӕздан саджы. Уыцы хъуыддаг арӕзт ӕрцыди проект «Аллон саг-мӕ гӕсгӕ. Сыкъаджын уазӕг йӕ ног хӕдзар ссардта нӕ республикӕйы егъау куыстуӕттӕй иуы фӕрцы. Сырддоны кусджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Тагъд рӕстӕджы саг цот кӕй рауадздзӕн, уымӕ. Проекты нысан у сӕвджын сагты Ирыстоны рапарахат кӕнын. Уый агъоммӕ ахӕм ахсджиаг мадзал арӕзт ӕрцыд Санибайы. Хъӕды ауагътой Ростовӕй ласт сагты. Се хсӕн уыдис лӕппынтӕ ӕмӕ афӕдзӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм родтӕ. Ӕрӕджы дӕр ма нӕ республикӕйы хъӕдты уӕздан сагтӕ иу минӕй фылдӕр уыдысты. Сӕ нымӕц фӕкъаддӕр нӕуӕдзӕм азты. Ныр специалисттӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, Ирыстоны та хъӕды фидауц кӕй апарахат уыдзӕн, уымӕй. Ивгъуыд аз уыд экологийы аз, ӕмӕ уый фӕлгӕтты нӕ хъус уӕлдай тынгдӕр дардтам уӕздан саджы уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Министрадимӕ дарддӕр ӕмгуыст кӕндзыстӕм. Мӕнӕ ацы нӕлсаджы схуыдтам ирон, цӕуы йыл афӕдзӕй чысыл фылдӕр.